Tere kõigile! Mina olen Maria ning tere tulemast lõpuks ometi kuulama Seinast Seina podcasti teist hooaega. Te kujutate, kui hea on mul neid sõnu öelda ja ma olen viimased kuud nii elevil juba selle teise hooaja pärast olnud. Lisaks sellele on toimunud nii palju muutuseid meil selle podcastiga, kui keegi teist on leidnud meid ülesse visuaalivahendusel YouTubes, siis me lehvitame teile. See on esmakordselt ajaloos, kui meid on võimalik reaalselt näha, sest tavaliselt ma seal oma toas kuskil tugitooli peal salvestasin ja nüüd on nagu kaameraga hoopis teine asi ikkagi. Ja suured tänud siis Karjääri stuudiole, kes on nüüd, sest meie podcasti tehniline partner, ehk lihtsasti öeldes põhjus, miks te meid näete, miks te meid kuulete ja põhjus, miks mul säilib suur hulk ajurakke. Sellepärast, et ma juba korra nädalas jaman oma vlogiga ja kui ma peaks veel korra nädalas monteerima mõnda podcasti, võimatu. Nüüd, kui me liigume edasi veel tähtsamate muutuste juurde, siis ma ei ole siin täna üksi, mul ei ole siin täna külalist, vaid nüüdsest on mul siin kaas saatejuht Sydney Thompson. Aplaus! Aitäh teile, wow, saad sa aru, sa teed suu lahti, sa räägid ja ma nagu istun su kõrval ja ma kuulaks nagu podcast, aga ma näen seda siin nagu päris elus samal ajal nii nagu suge imelik kogemus. Ma reaalselt olin nagu oma klappides jalutamas ja samal ajal siin suge väga surreaalne out of body experience. Yeah. Räägi, mis su mõtted on. Mul on täiega hirmus. Sa võid välja öelda. Mina tunnen alati, et kui mul on hirmus, ma saan selle välja, ma saan palju paremini edasi liikuda. No ma olen see inimene, kes hoiab kõik enda sees, seega see päris nii ei toimi, aga ma üritan. Nii, okei, therapy session. Oota, ma proovin eesti keelt ka rääkida. Jaa, vaat see on üks asi, mis kohe kui ma hakkasin podcasti tegema, siis seda hästi palju tuuakse välja, et nii palju ingliskeelt. Ja ma vannun, kui sa seda episoodi tagasi kuulad, siis sa hakkad nii hullult analüüsima seda, kuidas sa räägid. Ja no ilmselt, see on tore, kui saaks eesti keeles, aga ära liiga palju ka stressa. Ma hakkan mingi soome keelt siin vahele rääkima lihtsalt. Tuleb siuke närv sisse, siis ma mingi moi kaiki. Aga võib-olla neile, kes su kohta, no offense, midagi kuulnud pole äkki. Jah, kellele sa tuttav ette ei tule, siis kas oskad nagu väikse, ma ei tea, tutvustuse teha lihtsalt enam vähem, millega sa tegeled, no pressure, no, lihtsalt okay. Väikene sissejuhatus. No, minu nimi on Sydney Thompson, mind teatakse kui sisulajat, kuid ka telestaari. Ma nii ootasin seda sõna. See on mul lemmik asi, mida öelda. Keegi küsib, et mis sa nagu teed, kus sa toema mingi, ma olen Sydney ja ma olen telestaar. Hetkel endine telestaar, varsti jälle telestaar. Aga ma ei tea, ja YouTube'ides olime Mariaga koos, sealt kaudu me nagu tutusime ja siis edasi olnud nagu sõbrad vist ja siis... Ma olen nii närvis, see on nii mitte minulik tegelikult, sest ma muidu nagu, ma närviritsen, aga kui mingi kaamerasi käima läheb on suva. Aga praegu see on nii teine kontseptsioon, seega ma nagu vabandan ette ära rahva. Ei ole hullu, ma arvan, et kõik saavad aru, sest ma olen sellest ise sooloepisoodides ka rääkinud, kuidas ikkagi teine formaat on hoopis teinasi. Ma räägin, me jätame kõik sisse, me ei lõikasid väga midagi välja, kui just väga nagu pekki ei lähe, on ju. Aga jah, see on okei, ma olin ka ja aina paremaks läheb ära muretse. Aga tegelikult võib-olla, kui keegi teist on kuulanud meie varasemaid episoode siin Seinast Seina podcastis, siis te käisite Vikiga külas ka siin. Käisime. Rääkisime, millest me rääkisime? Sisuloomest ja kõik sellest, et kes on sisulooja ja... Jah. Vist puudutsime sisulooja reklaami ka. Mul on täielik mäluauk. Natukene, aga mitte väga. Ma lihtsalt mäletan seda, et ma tundsin ennast halvasti, et ma ei ole ikkagi sisulooja vist. Et te olete nagu professionaalid ja ma lihtsalt eksisteerin. Et jaa, põhimõtteliselt sa oled siis varem siin meie podcastis käinud, nüüd juba meie podcastis. Aga mis su varasem kogemus üldse on olnud? Oled sa kuskil mujal külas käinud? Oled sa ise mõelnud podcasti alustamisele? Ei no, meil kunagi sinuga need ka jutud. Aga ma olen käinud külas, aga ma ei ole ise, nagu sellest, see ongi lihtsam, see on nii palju lihtsam, kui sa käid külas, sinuga räägitakse, aga siis, kui sa pead olema see, kes ise ka räägib ja nagu päriselt mingit teemat arutab, siis on nii teistsugune. Aga ei, ma olen käinud igast podcastes, Martilina podcastis, Dissidentis olen käinud mingites raadioasjades, ma olen ka kogenud naine, sest suht. No siis on põhimõtteliselt on asi käpas, juba pole millegi pärast vaja muretseda. Tead, täiesti tõsi. Nüüd, kui niimoodi selle nurgalt mõelda, sul on täiesti õigus.
me mõtlesime ka Sidniga, et nendes episoodidesse me tahaks natukene põimida ka nii-öelda meie igapäevaelu või üldse sellist, kuidas sul läheb, mm-hmm. Väikse segmendi siia ette panna. Ehk kuidas sul läheb, Sidni? Tänan küsimast, Maria. minul läheb, tead, julgen öelda, väga. Mul läheb hästi, nagu paremini kui hästi, aga mitte väga hästi. Seda kunagi ei saa öelda, et väga hästi, sest võib nagu paremini. Aga mul läheb hästi. Ma elan Pärnus vanaema juures, ma olen puuküürnik tal. Aga see on okei, sest ma aitan teda. Ma näiteks üleeile, värvisin tagaust. See on käed näevad. Need on värvised. Ja atsetoniga puhastatud, need on kuivad ka teemi teile. Aga üldiselt jah, ma elan praegu, olengi kodus, suvi on, ma olen nagu rahus, lihtsalt hängin, chillin. Naudin elu, midagi väga tarka ei tee, Eurovision sai just läbi, seega veits on nagu kurb, aga üldiselt ma ütleks, et mul läheb päris hästi. Ja sa ka mainisid, et sa hetkel oled endine telestaar, aga et võibolla midagi uut on tulemas, saad sa midagi selle kohta meile natuke saladuse loori kergitada või see on praegu? Midagi ikka saan, saatejuhiks, ma te casuali hakkan, sest suhtes, et enne ma olin siin kellegi teise saates osaline, siis siin mõt kui tõusan. ma räägin sellest alati egoistlikult ja ma ei tea, kas inimesed saavad aru, kui sarkastiline see on. Pärast kõik arvavad, et ma olengi mingi ära tõusnud. Aga ei, jah, teile kolme üks juhke suhtesaade, mille saatejuht ma olen. Ei suuda ära oodata, kõik olge siis valmis, et Sidnis saab peagi taas telestaar. Taas telestaar. Ja Maria Rannaveli, kuidas läheb sinul? Tänud küsimast. Tegelikult ma siin seinas sain eelmise episoodis reklaamisin veel, et ma lähen puhkusele. Ma ei tea, miks ma seda puhkuseks nimetasin, sest see oli riigi eksamite sooritamine tegelikult, mis on päris kaugel reaalsest puhkusest. Seal vist väga ei puhka, jah. Jaa, aga ma sain need tehtud. Ma tean, et hästi palju on küsitud selle kohta, et kuidas sa valmisid, mis su nipid on. Ja ma olin väga kahe vahel, sest kuidas sa osked nippe anda millegi kohta, mida sa veel teinud ei ole. Ja noh, nüüd ma olen selle ära sooritanud, nüüd mul läks nippe jagada, aga nüüd on ka kõik teised selle ära teinud, ehk mis mõtet on mul nüüd oma tarkust jagada. Nii et ma mõtlen, et võibolla äkki siis nagu järgmisel aastal enne eksamite hooaega teen mõnes vlogis veits, jutustan sellest või midagi sellist. Lihtsalt kuidas ette valmistada, sest mul on tunne, et ma võin praegu küll rääkida, et kui oluline on, ma ei tea, raamatutest häid mõtteid välja kirjutada, aga kellelegi see hetkel enam kasu ei too, sest kõigil on eksamid tehtud. Aga teil nagu Eestis on käinud eksamid on kevadel? Jaa, nagu riigieksamid küll ja nagu gümnaasiumi lõpueksamid ja, ja mul on tunne, et see on vist, no need ongi ainsed eksamid, mis on kõigil samasugused, et ilmselt, et sa oled ülikooli, seal sul on tihemini. Ei no, eksamid. Soomes on niimoodi, et gümnaasiumi lõpueksamid on, sa saad teha juba viimase aasta alguses, nagu sügisel on mingid eksamid ja siis on kevadel on ka, nagu sa saad jaotuda seda niimoodi, et kui sa võtad endale palju erinevaid ained, siis ma selle pärast. Nagu... Meil ainus asi, mida ma tegin juba talvel enne detsembri alguses oligi inglise keele CAE eksam. Mis lihtsalt toimuski varem, nagu seda tehaksegi tavaliselt detsembris. Ja ülejäänd olid jah kevadel. Aga kuna, nagu ma ütlesin, see on nii universaalne, see on kõigil tõesti ühte moodi. Mm-hmm. Ma ei usu, et lähiajal eesti keelega matemaatika eksami ülesehitust muudetakse ka, nii et võibolla siis järgmisel aastal võtan selle teema ette. Aga jah, need eksamid on tehtud, selle üle on hea meel ja ma tahtsin seda väikest, kuidas läheb segmeeti kasutada ära, et tegelikult põhjendada veidi, kuidas me nende muutusteni siin podcastis jõudsime, sest no, ma kujutan ette, et see võib tunduda nii palju, et järsku sul on kaas saatejuht ja sa oled kuskil stuudias ja see on nii professionaalne, et mis asja on, et kuidas kõik see nii ruttu juhtus. Ja ma ka sellest eelmises hooaja viimases episoodis rääkisin, kuidas see esimene hooaeg oli nagu katsetus. Et ma vaatsin üldse, mis mulle meeldib, kas mulle meeldib igakord külalist kutsuda, millal nagu mul on tunne, et see sobib, millal ma tahaks ise jutustada. Kõik sellised asjad nagu jõudsin oma puhkusel läbi mõelda ja lugesin ka uuesti üle kõik tagasi seda, mis oli tulnud. Ja mul ongi tunne, et üks nii-öelda missioon või sõnum, mida ma olen alati selle podcastiga tahtnud täita või noh, sõnumit sa ütled, aga mõte, mis selle podcastil oli rääkida teemadest, mis lähevad mulle ja teistele minu vanustele korda. Mm. Ja ükskõik, kui tore on kutsuda igasuguseid tuntuid inimesi, kuulata nende edulugusid, ilmselt, et me seda ka edaspidi teeme, siis vahel mul on tunne, et
tahaks lihtsalt rääkida sellistest päris nii-öelda real asjadest. Yeah. Ja ma ise tundsin, et kõige parem viis oleks seda teha koskellegi teisega, sest noh, kui keegi on mõnda mu sooloepisoodi kuulanud, need lähevad suht ruttu niimoodi spiraalitama, ma ise oma mõtetest enam aru ja lihtsalt nii palju kergem on, noh, kindlasti me järgnevad episoodid, aga sama selle rütmi kätte, aga nii palju kergem on, kui keegi teine on sinu jaoks siin samas olemas, kes saab jutu vajad sul üle võtta. Ja, nii palju tahtsin öelda siia, et sa ütlesid oma selle esimese hooaja kohta, et nagu katsetusperiood, väga hea katsetusperiood, väga hea esimene hooaeg, väga läbimõeldud, väga professionaalne, üldse nagu vahemärkus Maria on reaalselt üks kõige professionaalsemaid entrepreneur, hustle queen, keda ma tean, ta on mingi, et okei, et nüüd on niimoodi ja ma ikka ei oska ja siis ta teeb suu lahti ja ma kuulen ja ma olen mingi, ma tunnen ennast nagu inimene, kes ei oska mitte midagi, kes, no okei, sa ei pane mind halvasti tunnema, aga nagu sa oled ja eksisteerid nagu professionaalsust ja see on, ma olen nii kaugel sellest, et ma vaatan, ma mingi, wow, tahaks ka. Väga hea esimene hoeg. Väga hea katsetusperiood. Ma ei oska mitte midagi selle peale väelda. Sa ei peagi, see ei olnudki selleks, et teinud kompliment vastu, see oli selleks, et päris tõde rääkida. No mul on hea meel. Mul on hea meel, et see minu jaoks selline katsetus tegelikult ka reaalse väärtusega oli. Yeah, et seal yeah. oli mida kuulata. Oli. Ja noh, selles mõttes, ega siit edasi me ju ei ole suga kunagi, või noh, mina ei ole kellegagi, või no ma olen teinud podcasti varasemalt, me Viktoriaga tegime, aga ma ei ole nii-öelda oma podcasti teinud kuidagi koos kellegi teisega. Mm. Et see on nagu natuke teine asi, nii et meil kindlasti tuleb suga palju katsetamist, palju tekkiminekuid. Ma ei kujuta ette, kui meil tuleb esimene külaline, kui palju nalja seal episoodis võib saada, sest see on täiesti oma, et kunst jagada ära, kes küsib, kes räägib. Oi. Ma juba harjusin ära, nüüd närv tuli tagasi. No ei ole hullu. Ma arvan, et ongi tore, kui me saame enda mõtteid jagada ja siis kõik saad selle karvastada ja kommenteerida, kuidas meil läheb. Jaa, aga mina arvan, et me oleme siin nii palju juba lobanud ja no, selles osas loba on üks igati tore asi, aga sa juba siin rääkisid veid sellest, kuidas sul eksamiteks läks ja nagu üldse koolist rääkisid veid. See toob meid väga sujuvalt meie tänase episoodi teemaniga, kui jutate, et meil isegi on teema ja me ainult ei lära siin põhimõtteliselt. No, kuna ongi selline periood, inimesed lõpetavad põhikooli, gümnaasiumid siis nagu eriti ja lähevad edasi veel ülikooli ja kõik need katsed ja asjad on nii aktuaalsed hetkel, siis me mõtlesimegi siin meie kui väga professionaalsed koolis käijad, et räägimegi gümnaasiumist ja ülikoolist ja haridusest üleüldiselt, sest et ima nagu see on ükskõik, kus maal sa oled oma eluga, ükskõik kui ammu sa lõpetanud oled või kui nagu nii-öelda koolis sa alles oled, siis see on alati väga huvitav teema ja sellest nagu abiv teema ka. Mhm. Mis siis, mis sõna sa ütlesid? Ma just mõtsin selle peale isega. Ma ütsin selle sõna ära ja siis mul tuli paus, sest ma jooksin kogu mingi abim. Kes ütleb abim, see tähendab üldse? No igal juhul... Ma olen soomlane, paduva. Igal juhul ma arvan, et teda, või no seda episoodist ja teemat on põnev kuulata nii neil, kes lähevad gümnaasiumisse. Mm-hmm. Kuna mul just õde lõpetab põhikooli, siis ma temaga ka arutlesin veidi enne seda episoodi, et mida oleks nagu kasulik teada, mida üldse, mis võib inimesi huvitada. Neile, kes parasjuga on gümnaasiumis, neile, kes on gümnaasiumid lõpetamas ja võib-olla ka need, kes juba on ülikoolis, igal juhul siin on palju äratundmismomente ja mul on tunne, et need õppetunnid, noh, kuna ma siin mõned õppetunnid toome episoodis välja, siis neid võib kasutada ka ülikoolis, absoluutselt. Yeah. Et minul on pigem üldse õppimise kogu selle kogemuse kohta. Mm-hmm. Ja üks esimene peale ma veel mõtsin, kui ma seda episoodi ettevalmistasin, oli, et sa oled ju Soomes tegelikult õppinud, koolis käinud. Ja me võiks terve eraldi episoodi teha, mis erinevused seal veel on. See on nii teistsugune kogemus. Nagu, no, ma ei ole Eestis käinud gümnaasiumis, aga nii palju kui ma tean, see on kaks täiesti erinevat maailma. Me oleme sinuga vist muidu ka seda kuidagi arutanud või mul on mingid flashbackid, et me oleme sellest rääkinud, kui erinevad need süsteemid on. Nii et te võite teada anda, kas te tahaksite näiteks eraldi episoodi, kus me neid võrdleme. Kuigi ma usun, et erinevused tulevad ka tegelikult täna välja. Jah, no eks näis. Ühesõnaga, ma arvan, et loogiline olekski alustada gümnaasiumist ja... Ma mõtlen, et äkki me mõlemad annamegi sellise väikse ülevaate lühidalt. Mina siis, mis gümnaasiumit parasjuga lõpetan, kuidas mu kogemus on olnud, siis et sina seda sama teha ja siis oma õppetunnid, mis me siia oleme õppinud või mida meeles pidada. Mina siis endiselt veel hetkel
käin, kui see episood läheb üles, siis ma ka veel endiselt käin Rocca al Mare kooli gümnaasiumis 12. Klassis ja no ega mul ei ole väga kommenteerida midagi gümnaasiumi valiku kohta, mis ma tean, et on hästi aktuaalne nagu teema, et oot, kuhu sa lähed ja mille järgi sa valid ja kuhu sa sisse saad, kuhu sa sisse ei saa. Mina olen Rocca al Mare käinud eelkoolis saadik, minu jaoks on nagu teine kodu olnud ja gümnaasiumi või tähendab põhikooli lõpedes ma sain ka aru, et see on kool, mille väärtuseid ma jagan. Jumal tänatud, et mu vanemad jagavad ka ja ma igal juhul jätkasin seal. Ma isegi ei teinud katseid mitte kuhugi mujale. Ja kusjuures naljakas lugu, kui ma olin enda gümnaasiumi sisse saamisvestlusel, noh sisse astumisvestlusel, kus sa direktoriga räägid, siis see direktor küsis mult, et ta, et kas sa tegid mujale katseid ja siis sa lihtsalt istud seal, et mingi ramm on mu ainus valik, et mul pole plaani kuskile mujale minna. Aga õnneks ja meil kooli siseselt kõiki nagu meie enda kooli õpilasi ikkagi reeglina võetakse siis sellega probleemi pole. Ja ma tegin nagu väikse 3 aasta lõike ülevaate, sest mul on tunne, et gümnaasium, need 3 aastat, neil on nagu nii kindel, iga aasta on nagu millegi poolest iseloomulik, vähemalt minul oli nii. Nii et võibolla keegi saab samastuda või sa võid öelda, kas sul oli midagi sarnast. Ma mäletan, et 10. klass oli puhas nautimine. Seal ma nautisin nagu gümnaasiumi, või noh, ma oleks alati võinud rohkem nautida, aga nii palju, kui ma seda hetkest tegin, ma elasin seda sotsiaalselt poolt välja. Mm-hmm. Ma, noh, mul muidugi see seltskond ei vahetanud, kui sa vahetad gümnaasiumi, siis sul tavaliselt tuleb nagu uus klass, kõik see on ju, meil tulid mõned inimesed juurde ja lihtsalt mul on tunne, kui sa lähed põhikoolist gümnaasiumisse, ka õpetajate suhtumine sinusse veidi muutub, et sa oled nüüd suur inimene, sa oled nüüd gümnaasiumis, see on vabatahtlik, mine ära, kui sa ei soovi, on ju. Et gümnes oli selline lihtne, noh, seal olidki mingi rets, kõik sellist, et see oli lihtsalt väga lõbus. Nagu kui ma vaatsin enda 10. klassi pilte, see ei olnudki nagu mitte midagi väga rasket minu jaoks. No siis tuli 11. klass uurimistöö, õpilasfirma, väga õude. Ma usun, kui keegi teist on saatnud kuulema selle podcasti kõige esimest episoodi, siis seal ma rääksin oma lennukaste Jenniferiga meie õpilasfirma projektist, mis oli huvitav. Mina kuulasin seda episoodi, tegin trenni samal ajal, siis ma kuulema mingi wow, ma ei teanud siit pooli asju isegi. Nagu iga kord, kui mõles seltskonnas tuleb teemaks õpilasfirma, siis ma hoian oma hinge kinni ja hakkan kohe teisi teemasi pakkuma, sest ma ei suuda sellest rääkida, ma ei taha sellest rääkida, aga igal juhul gümnaasiumi lõikest oli ikkagi väga kasulik kogemus. Seda kindlasti. Kõik nagu halvad negatiivsed kogemused on ka nagu edasi. Kasulikud edasi, täpselt. Ja ma hakkasingi suht algus uurimistööd kirjutama ja mul on tunne, et kogu 11. klass ma õppisin õppima, sest uurimistöö on esimene asi, mida sa kirjutadki täiesti ise, täiesti nagu omal vastutusel, pead ise sellega tegelema ja kuidagi, noh, kõige rohkem õppetunde oligi seoses sellega, et kuidas efektiivselt õppida, oma aega planeerida ja noh, ka mõned ärilised õppetunnid tulid sealt seoses õpilasfirmaga, aga kuna ju tegelikult selle seoses selle pandeemiaga, meil 11. lõpp oli juba kodus, ma ka oma uurimistööd kaitsisin kodus, siis sealt läks nagu asi natukene omapärasemaks. Noh, ilmselgelt kõigi jaoks oli väga omapärane ja see võttis natuke seda 11. klassi pinget maha. Et me olime kodus, oli kõik nii teistmoodi, kõik olid nagu selles osas palju leebemad. Ja no siis on 12. klass, mis ma jõudsin koolis käia võibolla mingi paar kuud. Ma olin hästi palju haige ja noh, tänu sellele ta ikkagi, noh, ma räägin, ma vahel soovin, et ma saaksin seda 12. uuesti teha, no kogu gümnaasiumit ilma, et ei oleks midagi juhtunud, ja, et me ei oleks pannud kodus olema, aga samal ajal need õppetunnid, mis me sealt saime, olid nii olulised, kogu iseseiselt õppimine, kõik see, need eriti nagu, nüüd ütlen, räägin nagu mingi professionaal, eriti tänapäevases ühiskonnas, tänapäeva äri maailmas, sa õpid ennast juhtima, sa õpidki õppima ja asju efektiivselt tegema ja ise vastutust võtma. Nii et ja üleüldse 12. klass oli selline tänulikkuse klass, sest sa lihtsalt üritsid immutada kõike, mis sa veel immutada koolist said. Vähemalt minul oli nii. Ma hakkasin teadvustama aktiivselt, et see on kohe läbi. Ma pilgutan silma ja juba ongi lõpetamine. Ja ma lihtsalt vestlesin õpetajatega nii palju, kui sain, immutasin nii palju tarkust ja teadmisi ja kõike seda kui võimalik ja no nüüd ongi tegelikult lõpp käes juba. Praegu, kui vaadatame salvestamist 1. juuni, 3 nädala pärast ma lõpetangi gümnaasiumi. Nii haige, seda on nii haige. Ma mäletan, kui sa läksid gümnaasiumisse,
see on wow. Nii, ja aeg tõesti liigub kiiresti. Et see on siuke ülevaade. Ma, muidugi ma ei oska öelda, kui väga need gümnaasiumi kogemused erinevad. Et kindlasti seal mängib rolli see, kas sa vahetad kooli, kas sa jääd oma kooli. Minu jaoks nagu, jah, niimoodi klassikaupa olid sellised sotsiaalne aasta, õppimise aasta ja siis viimane lihtsalt väga segane aasta. No, sina alustasid oma juttu sellega, et gümnas klass oli kõige lebum. Soomes täiesti vastupidi. See ongi niimoodi, et esimesse kahte aastasse sa paigutad oma need kursused ära. Ma ei tea, kuidas Eestis üldse on. Kas teil on nagu kõik on... Meil ei ole mingit kursuste paigutamist. No meil on niimoodi, et sa pead gümnaasiumis käima 75 kursust. Igast, põhimõtteliselt igast ainest on siis üks... No näiteks mingi ajalugu on üks kohustuslik kursus. Edasi sa võtad nagu valikuliselt, kui tahad. 75 pead kokku saama. Ja siis ongi see, et... Kõik tahavad, et nende 12. Klass oleks kõige lebam, et sa saaksid eksamite ajaks õppida, et sul ei oleks kooli siukest asja. Sa paigutad kõik täis esimesed aastad endale, ehk siis 10. ja 11. Sa põhimõtteliselt käigi koolis. Kui sa muidugi noh, ei ole sama laisk ja suva kõigest nagu mina, siis sa lihtsalt paned nii, nagu kuidas on, peasid kursused täis saaks. Ja siis 10. Oligi see, et sa 10. Klassis enamasti on need kõige... Need kohustuslikud kursused, need igavad põhiained käid ära, olgu siis need kohustuslikke üks või kaks või mida iganes. Mm-hmm. Need käid ära ja siis sa saad mingeid valikuid sinna juurde teha. Ja siis põhimõtteliselt 10. Ongi nagu kool, aga meil seal metsas, kus ma elasin, on hästi palju süksed üritusi asju ka ja nagu, et kool korraldab. Ehk siis 10. Klassis meie korraldasime, või noh, 10. Klassis alati 10. Klassi õpilased korraldavad siukse ürituse nagu puurajuhla, mis siis eesti keeles on pudrupidu. Ja pudrupidu sisaldab siis selles ennast seda, et seal on põhiroaks on pudru, nagu jõulupudru, see on jõuludel on ja. Jõulupudru? Issand jumal, ma reaalselt, ma nagu räägin ja ma arvan, et kõik on sama Eestis ja mul on kultuuri šokk. Mis siis on jõulupudru? Riisipudru on ja seal on mandel sees ja siis kes ma, kas reaalselt riisipuder? Jah, no puder on see vist eesti keeles sõna, jah, aga nagu riisipuder on jõulupuder. Sa sööd jõuludel riisiputru. Ei. Ja siis seal on mandel sees ja kes mandli leiab, sellel nagu tuleb mingi hea aasta. Ma olen ühe korra koolis leidnud selle mandli. Oota, ühel kõikidest pudrudest on mandel sees. Ei, sul on nagu suur kaus seda putru ja siis kõik võtavad oma kulbiga ja siis kes saab mandliselt siis, tema võidab. Okei. Tema võidab järgmiseks aastaks endale õnne. Ja... Okei, pigem on minul kultuurisšok praegu vist. Mõtlesin, kas sa nagu, et kas sa mõtled midagi muud ja sa ütled lihtsalt jõulupudru selle kohta, aga teil ongi eraldi asi. Ja, riisipuder ongi. Okei, see on ka pilt. No, point being, me nagu... hangidki siis selle pudru sinna ja siis on igast mingi asju, ala mingid esitused, mingi näidend, mingid lauluesitused ja siis 12, ei, üle kooli jagatakse, 12. Klassi õpilased jagavad seal pudru peol siis nagu auhinduga nagu kooli õpilastele. Mina näiteks sain 12. Pudru peol sain aasta mingi kuulsus või midagi, sest ma olen nii famous in Estonia. Mu aju on ikka selle jõulupudru peal kinni, ta ei saa üle sellest. No anyway, see on nagu üks juga asi, mis 10. On tore. Ja kõik üritused, mis meil on, kõigel on järelpidu. Absoluutselt, igal asjal on järelpidu. Aga mina ei käinud mitte ühelgi, ei 10. Ka 12. Miks? Sest et mina olin väga selle vastane, et alaealised joovad alkoholi. Ma olin ise siis juba peaaegu täisealine. Mina küsimus otseliselt, miks? Miks sa ei käinud järel peol? Ja siis ma ei käinudki nendel, sest ma ei tahtnud olla see kaine samal ajal, kui kõik mingi täis on. Aga mingi hetk ma sain aru, et ma ei pea nagu jooma, et mul oleks tore. Ja siis noh, lõpuks ma olin juba nii vana ise ka. Ja, et ma ikkagi käisin seal, ma olin hästi tihti kaine autojuht nendel pidudel. Mm-hmm. Mul on tunne, et gümnaasiumis on nagu see aspekt ka, et sa lihtsalt veedad aega nende inimestega, sa oled selles nagu sotsiaalses ringis, aga see ei tähenda, et sa pead absoluutselt kõike kaasa tegema. Ja, aga no ma ei veetnud aega. Ma käisin koolis ja siis ma läksin koju arvuti mängima. Mitte, et midagi muutunud oleks. Aga siis tuli 10. Klass nagu lõpes ära, tuli 11. Ja 11. On kooliga on sama, et sa ikkagi teed oma need kursused, et sul viimane aasta vaba oleks. Kas nagu viimane aasta vaba tähendab seda, et sa ei käigi koolis 12. Klassis? Natukene käid. Siis nagu eksamite jooks? Me jõuame või... sinna. Ah, okay. Kannatust. Aga 11. On siis juba asi nagu
vanhad. Ja eesti keeles see on siis nagu pall, on ja. Ma mäletan, et sul oli pitsakleid. Ja siis see on reaalselt. Kõik inimesed ootavad seda sündmust lapsest saati. Sellepärast, et need vanhad, siis need, kes tantsivad, on 11-ndikud, käivad nagu erinevates koolides ka. Ja siis, kui nad tantsivad seal on ju ära, siis teevadki oma mingi viis tantsu, mida iganes on ju nagu erinevates koolides väikestamatele lastele, algklassidele. Ja siis, kui need tantsud läbi saavad, saad viskuvad kommi. Ja siis ongi see, et sa oled nagu mingi kolmanda klassi õpilane. Siin ei huvita see absoluutselt, kuidas nad tantsivad. Sa vaatad nende kleidid, okei, sellel on väga kole kleid, sellel on ilus kleid. Millal need tantsud läbi saavad, millal nad meile kommi viskavad. Okei. Aga need kleidid, mul on nii imelik rääkida, sest see on minu jaoks nii loomulik asja. Ma räägin inimestel, kes ei saa mitte midagi sellest aru. Okei, nii. Tantsuproovid hakkavad nagu novembris. Nii. Ja siis sa peadki mingi paarilise leidma endale. Siis sa pead selle kleidi hankima. Mu kleid maksis 400 eurot plus midagi. Saatmine 40. Sa pead eraldi mingis kleidi kohas käima, et proovida neid kleite selga. Saad aru, et minu 9. ja 12. lõpuaktuse kleidid kokku ei maksa ka 400 eurot. See on rits. Ja siis kui sa oled veits teise keha ehitusega kui S-suurus 163 sentimeetrit, siis sa ei saa sealt koha peal endale isegi proovida kleiti selga. Väga haige peavalu. Ma läksin seda, mu algne plaan isegi ei olnud tantsida, aga sealt sai ühe kursuse ja mul oli vaja kursused, et kooli lõpetada. Siis ma olin mingi, okei, ma siis tantsin. Ja siis ma tantsisin oma klassi aegast, meil kummalgi ei olnud paarilist enam. Ja see on nagu see hästi suur asi, mis 11. on. Ülejäänd kool. On ja. Ja siis 12. ongi nii, et sa enamasti on su kursused käidud kooliaasta alguses, no ongi kuskil jõuludeni, no sügis on tegelikult eksamid, aga kuskil jõuludeni on nagu normaalselt need tunnid veel, veerandeid on 6 tükki aastas. Veerand, no aga see ei ole loogiline, sest nad ei ole veerandid enam. No aga see sõna, no juhutuvad palju parem sõna, perioode on 6 tükki aastas, ehk siis 3 sa umbes käid normaalselt ja siis järgmine pool aasta on niimoodi, et sa vist äkki mingi kuu aega on kooli, siis sa lähed kruiisile jooma ja siis sul hakkab puhkus, sa ei pea koolis käima. Ma mäletan, kui sul see puhkus on. Ja alates veebruari keskelt äkki, kuni eksamiteni, mis on märtsi lõpus, on sul lihtsalt, sul ei ole kooli. Ja siis sa õpid eksamiteks, see ongi selleks, et eksamiteks õppida. Ehk kokkuvõttes Soomes on ainult üritused, kruiis ja puhkus. Ja siis mõned eksamid sügisel. No mõned käivad koolis nagu päriselt teevad kaasa ka. Et mõned ei loodarda nii nagu mina. Ehk siis ma ei tea mitte ühtegi kodust ülesannet kodutööd koolis. Mille kui tähendab gümnaasiumis. Mitte ühtegi. Võt, ja sa ütled seda praegu täielikule nohikule, kelle jaoks kodutöö mitte tegemine tekitab külma värinaid. Nii et meil on vist päris erinev perspektiiv selle koha peal. No vist pigem, jah. Huvitav oleks teada, nagu, kui palju need haridus või süsteemid või kooli kogemus reaalselt erineb ja kui palju oleme meielist erinevad õpilased? Ei, see ikka erineb ka. See on nii nagu, mida iganes. Suure süsteem on nii palju parem, lihtsalt mainin. Okei. Ja ma reaalselt võikski jääkima jääda sellest. Me peame tegema eraldi episoodi, kus me räägime erinevastest, sest me oleme suga isegi nagu päris selliseid emotsionaalseid vestlusi maha pidanud, kui mul on tunne, et ma tahaks lihtsalt Soome gümnaasiumisse minna. Reaalselt. Ühesõnaga, ma panin kirja mõned punktid ja need on just suunatud nagu selle mõttega, et mis on need olulised asjad, mis ma endaga gümnaasiumist kaasa võtan, aga samal ajal need on nagu osaliselt ka lihtsalt üleüldised elutarkused, mida ma ka ülikoolis kasutan. Ja samal ajal ka neile, kes gümnaasiumisse lähevad, see on selline hea meeles pea. Et minul tuli 3 tükki, sa ütlesid, et sul tuli vist 1, jah? Jah. Okei, see on nüüd sõike üks tugev, aga väga tähtis, jah? No, jah. Ühesõnaga, ma võin salustada. Esimene asja, mis ma kirja panin, oli, et võtta sellest gümnaasiumi sotsiaalsest poolest kõik, mis võtta annab. Sellepärast, et just kõik, mida sa ka ei läheks pärast õppima, gümnaasiumi tutvused, no muidugi räägin mina, kes pole siis gümnaasiumitele lõpetanud, et jaa, gümnaasiumi tutvused jäävad kogu eluks. Mul on nii palju abi nendest. Et ma nagu ühelt poolt võtta öeldakse, et see ei ole tegelikult üldse nii oluline, ära üldse stressa. Ma see koha pealt nõustun, et kui see on sinu jaoks väga keeruline, näiteks sa ei saa oma klassikaaslastega läbi, sul on tunne, et seal ei ole klappi, siis on minu mõelest, siis nagu kehtib see ütlus, et see ei ole nagu maailma lõpp, ei ole su sõbrad kogu eluks.
aga samal ajal jällegi, kui sa näed näiteks, et oo, et sul ongi mingi mõned targad klassikaaslased, kes lähevadki, ma ei tea, juurat või arsti õppima, siis nagu suhtle nendega, räägi inimestega, kasuta ära seda, et noh, eriti kui sa kooli vaatad, et sul ongi uued inimesed su ümber ja ma vannun, et kindlasti on nende seas huvitavaid inimesi. Et ma tunnen, mina olin hästi enda sõprusringkonnas kinni tükki aega ja alles gümnaasiumis ma hakkasin nii-öelda laienema oma, või noh, need inimesed, kellega ma suhtlesin, need inimeste arv kasvas ja ma reas, et sa nõur, et meil käivad jumala huvitavad inimesed ennus ja ma ei tea nendest mitte midagi. Ja ma selle koha pealt siiralt soovitan teha silmad kõrvad lahti ja suhelda inimestega, samamoodi ka õpetajatega. See on nüüd täpselt selline, kuidas ma ütlen, 12. Klassi õpilase jutte, et oh, et hindab õpetajad, nad on nii toredad. Kindlasti on alati erandid, aga mina küll tunnen, et nagu minnes nüüd või no lõpetades oma kooliteed, ma tunnen, et ma tahaks nii palju asju veel ma õpetajalt, et küsida, ma tahaks nii palju asju veel teada saada. Ja see on lihtsalt üks nendest asjadest, et kui sa oledki mingi 10. Alguses, sul on mingi üliraske kuskil aines, siis ilmselgelt see, noh, see nõuane siis väga ei aita, aga ta on lihtsalt asi, mida meeles pidada, et tegelikult sa jääd neid õpetajaid ka hullult igatsema ja nendega, no nad on targad inimesed, on nendega asju küsida, uurida, ma räägin, mul oleks veel nii palju küsida rääkida, kui ma vaid saaksin. Ma panen täiega pluss ühesu sellele kõigele ühel tule just, sest et nagu oligi, ma olin see, kes ei käinud nendel pidudel esimestel aastatel ja ma täiega nagu mõtlen tagasi, oleks võinud käia. Mitte, et see kuidagi nagu negatiivselt mõjutas, sest et me saime kooli siseselt kõik väga väga hästi läbi ja oligi see, et mul oli see mingi sõpruskond, kus ma kõige rohkem hängisin, nädalavahetus sai läbi, nad olid mingid oma istumised asjad, nad tulevad kooli, nad räägivad pool nädalat sellest peost asjast, kus nad käisid ja ma seisan seal juurest mingi, nais, ma mängisin CS, et jaa, mul oli ka väga lahe. Et ma väga pluss ühe panen siia. Ühelt poolt, nagu ma ka mainisin, ühelt poolt ikka on tore, et sa, noh, ikkagi suhtled ja sa ei jää nagu välja, aga teiselt poolt ma tean seda tunnet, kui sa ei ole see inimene, kes tahaks iga nädala vahetus pidutsema minna. Jaa, et see on nagu täiesti okei ja sa ei pea ja ma, nagu ma tean seda tunnet, kui sul nagu tunned, sa oled nii kuidagi eemal sellest kõigest, et sa ei tea, millest jutt käib, aga mind alati aitas nagu see mõte, et me tegelikult ju käime koolis nii kui nii, et nagu jah, võivad olla mingid ägedad peod nädalavahetusel, aga kool läheb edasi, elu läheb edasi, tulevad uued teemad, millest sa kuuled, et noh, minul oli võibolla rohkem neid olukordi, kus ma läksin ja käisin sellest survest, et äkki ma jään välja. Ja siis nendel ma ei saanud käia, mind ei kutsutud. Nendel kordadel ma olin küll, et nagu sa ei pea alati minema vooluga kaasa lihtsalt sellepärast, et ikka kõigiga sõprust säilitada. Et see on üks nendest asjadest, kus tulebki ise see balans leida, aga igal juhul see gümnaasiumaeg, kõik, kes on selle läbi teinud, on mingi jaa, naudi, et umbes pole veel raske ja saate sõpradega lõbud seda ja nii edasi. Ja see õpetajate koha pealt ka, tahtsin öelda, see on nagu ainult mulle huvitav praegu, aga mul oli nii tore psühholoogi õpetaja. Ta oli nii tore, ma igatsin teda nii väga. Ta oli mees õpetaja, kõige lahedam õpetaja üldse. Näiteks üks asi, mis ta tegi, oli, et ta teab, et mina olin sellel, noh, siia ei ole nagu mitte nii hullult, on ja, aga nagu rets social justice warrior, ehk siis kõik, nagu kõige eest ja kõige eest ma võitlesin, tuli hingeliselt, siia ei võitan, aga mitte nii tuli hingeliselt. Ja siis tal oli kuidagi nagu kombeks alati, me vaatasime mingeid dokumentaale mingi rassismi kohta või me vaatasime dokumentaale mingi selle kohta, kuidas mingi lapsid, ma ei tea, tapetakse kuskil nagu Süürias või kuskil. Ja siis ta tuleb nagu alati minu juurde, mina, kes olin selle klassi nagu kõige rohkem vastus ükstele asjadele, tuleb näitab minuga näpu peal mingi Sydney. Aga noh, et ma arvan ju tegelikult, mis sina arvad, et see ei ole ju nii hull, mis nende lastega toimub. Ma mingi, mida kuradid? Ja siis me alati väitlesime. Ja no okei, see näitas tema praegu väga halvast üles praegu tegelikult. Lemmi kõpataja, aga üldse, et see ei ole ju nii hull. Aga ei, no ma suvad ka. Igal juhul ta jäi sulle meelde. Ja ma tahaks siis, et kooli tagasi ainult tema pärast minna. No ja ma arvan, et kõigil on need mingid kujud õpetajad näol, keda sa tegelikult jääd igatsema, kes algusest võisid täiega kiusupunnid tunduda, eriti need, kellel on nagu mingid oma tugevad põhimõtted, aga jah, reegle on see, et sa jääd neid kõige rohkem igatsemast, et jäävad sulle kõige rohkem meelda. Meil oli isegi lõpukella, noh, nagu lõpu, issand, kas see on mingi asi, mis kõigil on või sa näed meil? Ma ei tea, mis seda. No see on nagu, et kui 12. Hakkad lõpetama, on selline üritus, kus nagu kui tunnid saavad läbi, saadetakse ikka kooliaast ära. Lihtsalt nagu pidulik üritus, kus mingi õpetajad võtavad sõna. See on mingi lõpuaktus, või?
ei, lõpuaktus on eraldi asja. No, ühesõnaga, meil oli see video kujul ja seal ka õpetajad võtsid sõna ja ma arvan, et ulgusin nii ja mu silmad olid paistas. See oli nii õudne selles hetkes, sest see tundus nagu mingisugused eraldi ajastu lõpp. Ma ei tea, miks see gümnaasium lõpp nii emotsionaalne aga mulle on olnud. Aga on. Meil, noh, 12. Oligi nii, et kui see pudrupidu oli, siis see on nagu põhimõtteliselt viimane koht, kus kõik klassid ja kõik õpetajad kokku tulevad. Ja siis seal pudrupeo lõpus 12. Alati nad teevad laulu. Me tegime, nagu nad teevad alati õpetajatest laulu. Ja siis sa nagu laulad igal õpetajale otse ja siis sa laulad ja sa nutad samal ajal nagu kõva häälega, kui sa laulad seda laulu neile. Väga õudne, aga väga, väga tore samas. Ma arvan, et see on igaks liigutades järgmise nõuande juurde, siis see läheb liiga emotsionaalseks. Teise asjana panin ma kirja sellise vana, aga väga kasuliku tõe. Work smart, not hard. Ja ma olen, nagu, ma olen nii pahane, sest ma pole ikka suutnud välja mõelda viisi, kuidas seda öelda normaalselt eesti keeles. Tööta targalt, mitte raskelt. Mis tähendab raskelt töötama? Nagu see ei kõla õigelt. Ei, nii, no, igal juhul mõte jääb samaks ja see on alati see, mida ma ka mõel ütlesin, et sa ei saa olla kõiges hea, ehk selgita välja need õppeained, mis kas sul endale meeldivad või milles sa oled hea, no need ikkagi peaks nauditavad ka olema, muidu sa ei viitsi nagu absoluutselt teha. Nii. Mingi, mis enam vähem sulle meeldib ja panusta aega nendele, et mul on tunne, et eriti sellised õpilast, kes tulevad põhikoolist välja, ullude tuupuritena, et jah, et ma pean olema kõiges hea, sest põhikool on nii nagu üldine, et seal ei ole nii noh, muidugi päris nii ei saa öelda, et seal on rohkem võib-olla neid, kes väga hästi hakkama saavad, aga gümnaasiumis läheb asi nagu kohe arvestatavalt raskemaks. Aga nii oluline on meeles pead, et sa ei saa olla igas õppaines hea. See, et sa põhikoolis olid, ei tähenda, et sa gümnaasiumis oled, hoopis teine asi, hoopis teine maailm. Ja no, mina näiteks tundsingi, et eesti keel kirjutamine, kõik see on minu trump olnud, ehk ma panin energiat sinna. Samamoodi oli matemaatika üks see aine, kus nagu selle õpetajaga ja see, kuidas tema õpetas meid, mul oli väga hea klapp, ehk ma ei lasknud endal nii-öelda looderdada matemaatikatundides, aga bioloogia, geograafia, no hea, et need napilt neli tulid tunnistusele. Ja ma isegi ei stressanud liiga palju. Ma olingi, et nagu tuleb, kuidas tuleb, vahet ei ole, kui on kergem töö, siis õpi rohkem, aga kui on raske ära pinguta liiga üle, et sa ei pea pingutama ainult sellepärast, et head tulemus saada. Mina, kes loodardas läbi tere gümnaasiumi, kuulame siin hea, et neli tunnime mingi neli jumala hea inne. No, et see on see, et mis kellegi standardid on. Yeah, et mina, kes tulin põhikoolist välja õpilasena, kellelt nagu õpetajad ka eeldasid kogu aeg absoluutselt perfektsust, siis gümnaasium oligi kohe selline väike reaalsuskontroll, et nagu sa ei saa osata kõike, sest õppemaht läheb lihtsalt nii suureks. Ja tegelikult see kolmas punkt nagu, noh, ta seob ennast kokku teisega ja see on, et kasuta ära gümnaasiumit selleks, et aru saada, milles sa hea oled. Yeah. Nüüd jällegi võib erineda. Ma ei tea, kuidas on igas koolis valikainetega. Üks põhjus, miks Rogalmara kool, noh, peale selle, et ma seal käin ja ta on mu lemmik kool, üks põhjus, miks ma nagu hullult soovitan ja kiidan alati, on meie valikained. Sa saad katsetada nii paljusid asju ja eriti sellist, mida minnaks õppima, meditsiini, õigusteadus, nagu sellised asjad saad läbi katsetada ja nendelt õppejõududelt sa saad ka uurida selle kohta, kuidas oli seda ainet õppida, kuidas see igapäevane töö välja näeb. Lisaks sellele meil pakuti neid karjääri nõustamisi. Ma ka hiljuti, kui me jõuame ülikooli tema juurde, ma seal nagu mainin ka enda oma, mis ma nüüd 12. Tegin, meil tehti iga aasta 10-11 või oli ainult 11-12. Igal juhul sa tegid nagu mitu korda seda läbi ja ma olin küll skeptiline, aga ma soovitan neid võimalusi ära kasutada, sest gümnaasiumi mõte ongi sulle pakkuda natuke kõike, aga sina pead ise võtma kinni, et okei, mis tundub mina üks huvitav ja kuidas ma selle kohtas on nagu rohkem teada saada. Tea. Et need on nagu minu sellised kokkuvõtvad nõuanded. No ma lisan lihtsalt siia selle juurde, me panime üks küsimuse kirja, et mida ütleksid neile, kes hetkel gümnaasiumis paras ja kui on või kellel on raske ja ma kirjutasingi siia seda, et sa ei saa, no et gümnaasium ja koolisüsteem on endiselt teadmistele orienteeritud ja sinna vastu sa ei saa midagi teha, sest koolisüsteem ongi sammaas sellepärast, et inimesed, kes selle loovad, on juba ju eelmistest generatsioonidest, et see on nagu osaliselt loomulik. Ilmselt, et on väga tore, kui koolitatud õpilasi kuulda, jällegi ma võiks terve podcasti episoodi selle kohta teha, me võiks sellest kindlasti selles Eesti-Soome võrdlus episoodis võib-olla rääkida, aga sa ei saa midagi selle vastu, et
gümnaasiumise süsteem eeldab sult seda, et sa oskad kõike, sa tead detaile ja nii edasi. Aga sina ise pead olema nii-öelda seadistama ennast oskustele ja kogemustele orienteeruma. Et sa ei stressa liiga palju sellepärast, kas sul bioloogias üks mõiste jäi meelde. Sa pigem mõtled, et okei, kuidas ma saaks efektiivsemalt õppida, et need jääksid mulle meelde. Et sa pead ise natuke tegema seda tööd, et aru saama, mis asjad on olulised, mille pärast muretseda ja mis asjad pärast ei ole mõtet muretseda. Ja minu jaoks juba seal 11. poole peal ma juba tundsin nii selgelt, oli juba rütm sees, mis on need ained, kus ma näen vaeva, ma pingutan, ma tahan tulevikus, ma ei tea, eesti keelt osata ja mis on need ained, et bioloogia, geograafia, väga tore on neid teada, aga ma ei lähe arvatavasti nüüd õppima ja ma ei ole ka nendes väga hea, nii et ära stressa. See point on minu arust väga hea ja väga oluline ka, et kui sa nagu umbes juba tead, mis su tulevik ei too sulle, siis miks sa peaksid panustama nende peale ja miks sa peaksid nagu väärtuslik aega, mida sa võiksid panna sellesse, mis päriselt toob sulle midagi ja mis sind päriselt huvitab, miks sa peaksid seal aja panema sellest, et sa õpid bioloogiat, kui sind ei koti see ja sa tead, et sinu, sa ei tule kunagi seda kasutama. Jällegi seal tasub meeles pidada, et igas õppeaines saad sa kuidagi harjutada õppimist üleüldse. Ma jõuan alati ringiga sinna tagasi, et jah, sa ei pea seda igas õppeaines praktiseerima, aga kui sa mõtled muusika kuulemistesti peale, issand jumal, ma ei lähe kunagi muusikat õppima, ma isegi ei oska laulda, muusika kuulemistest treenib su mälu. Ja ma kõlan nagu õpetaja. Sest et meil muusikatunnis päriselt tehti muusikat, mitte nagu Eestis sa pead tuupima teooriat. Me tegime bändi, ma mängisin trummega muusikatund, ma laulsin, ma õppisin pille. Tõesti, jälle üks asi, millest ma võiks lihtsalt rääkima jääda, kui palju parem see seal Suumes on. Aga minu siis see nõu on ennud. No nii, mis siit tuleb? No reaalselt, siin on inimene, kes käib koolis ja nagu käib koolis. Kui sa ei ole kooli inimene, siis see on nii okei, mitte teha ja nagu tiirutada ja panna kõike oma elu ümber kooli pöörlema. Sest et mina käisin koolis ja kõik inimesed mu ümber, no peaaegu, minu friend group on ja me olime kõik sellised loodrid. Aga nagu enamus õpilasi olidki, et nende jaoks see gümnaasium oligi sellise väga tähtis nagu punkt elus sa pead kõikideks asjadeks õppima. Nende elu oligi gümnaasium. Kuigi Soomes see on nii palju lihtsam, siis neil oligi see, et nagu sinagi rääkisid, mingi õpid nii, seda ja seda ja kuidagi kõik keerlebki selle gümnaasiumi ümber, siis mina ja minu vaatepunktist oli alati see, et mina tulin gümnaasiumisse selleks, et endale aega juurde saada. Ma ei läinud kutsekasse, sest ma ei teadnud, mida ma tahaks õppida. Ma tahtsin minna nagu edasi ülikooli, ei tegelikult ma ei tahtnud kunagi ülikooli minna, mida ma valetan. See mingi praegu, eelmine aasta alles tuli, et hoa võiks ülikooli minna. Aga minu jaoks oligi see, et ma ei tea, mida ma edasi tahan teha. Ma tulin siia aega nagu võtma, et leid saada see 3 aastat veel juurde, et siis nagu jõuda selle avastuseni, et mida ma võibolla elus teha tahan. Minu mõelest see haakub väga hästi sellega, miks gümnaasium minu mõelest üldse eksisteerib. Ja see on see, et 9. klassi lõpus sa ei peagi teadma ju tegelikult, mida sa teed, vaid gümnaasiumi mõte on, et sa ikkagi, et sind, issand, kuidas eesti keelest ütled, et you are exposed. et, you are exposed, sa oled cancelled. Aga mind küll exposiga. Et sa puutud kokku erinevate eluvaldkondadega, sa puutud kokku erinevate asjadega, aga sa tõesti, jah, sa puutud kokku ainult siis, kui sa ikkagi sinna gümnaasiumisse lähed ja ikkagi nagu midagi kaasa teed. Jaa, aga see midagi kaasa tegemine ongi see, et sa teed midagi kaasa, aga mitte, et sa pühendad kõik oma elu gümnaasiumile. Sest minu klassikaaslased ei saanud tegeleda oma hobidega, oma asjadega, sest nad olidki mingi, ma ei saa, homme on meil see, ma ei tea, kontrol töö on ja meil oli seal selline nii-öelda eksamite nädal, nagu alati. Arvestuste nädal täpselt, jah. See ongi mingi, ei, meil tuleb arvestuste nädal, ma pean nii palju õppima, ei saa midagi teha. Ma tahaks, ma ei tea, mingi tantsutundides käima, ei saa, mul on kool. Mina samal ajal sain põhimõtteliselt samad tulemused, mitte nii head, aga nagu väga okeid tulemused. Mitte, et ma oleks väga tark ja mul oleks kõik hästi pähe. Ei jää. Mina lihtsalt võtsin selle põhiinformatsiooni, mida ma tundsin, et mul läheb vaja. Ja selle ülejäänd aja, selle asemel, et see
mingi punnitada ja kodus õppida täiesti mõtetud asju, mida ma unustan nii kuni ära, mida mul ei lähe mitte kunagi elus vaja ja ma panin selle sellesse, et ma lihtsalt tegin kodus videoid ja ma olen tänu sellele nii palju kaugemale jõudnud ja kui ma oleks... Telestaariks. Telestaariks, täpselt. ja kui ma oleks tuupind ja seal ajapanud gümnaasiumile, siis minu jaoks oleks aega raisku läinud, sest et see ei oleks mind mitte kuskil edasi vind. Ma nii kuni ei oleks arvatavasti ülikooli läinud. Mida ma, miks ma siis nagu oleks nagu kasutanud seda aega? Mul on kaks mõtet seoses sellega. Esiteks, ma arvan, et kui sul on mingi huvi, mingi kõrval hobi, kindlasti ära lase nagu koolil seda kõik üle võtta, sest tavaliselt nagu need hobid, need kõige nii-öelda kirglikumad hobid, need on need, millest nagu, noh, kui sa nendega tegeled, siis sinus saab suurema tõenäosusega inimene, kes armastab seda, mida ta teeb, hobist tuleb töö, bla bla. Ja nüüd ma unusin oma teise mõtte täiesti ära. Oota, teie hobi on ju, et ikkagi näe vaeva. Ma ei suuda, no, ma ei suudaks sul öelda, mis mu teine mõte nagu oli. Kui ongi, kui seda kuulab, vaata praegu inimene, kes ongi nagu mina ja kes võibolla käib gümnas ei huvita nii palju, aga no, ikkagi läbi saamiseks ja kuskile jõudmiseks sa ikkagi pead õppima ja mingil päeval kaasa tegema. Tee. Aga nagu ära ennast lõpuni kurna sellega. Ja ma juba jõudsin ühe korra, mul tuli meelda, siis läks uuesti meelest ära, aga nüüd tuli uuesti meelda, et gümnaasium on üles ehitatud nii, et kui sa teed kõike kaasa, siis sul ei jäägi vaba aega üle. Yeah. Aga samal ajal jällegi, et noh, nagu proovi sellest leida see, mis sinu jaoks loob väärtus. Nagu see on minu meelest meie kõikide nõuannete põhielement, et leia see miski, mis sulle tundub kasulik, aga kui sulle tundub, et mitte miski sellest ei ole kasulik, siis see minu mõelest pole ka õige, sest nagu alati on midagi õppida ja kui sa isegi need oletame, et sulle ei jää mitte midagi meelde, sa omandad teadmisi, sa harjutad enesedissipliini, sa harjud õppima, sa harjud süvenema, sa harjud tegema mitu tundi järjest mingit asja ja no ma ei tea uurimistööga, sa hakkad ülikoolis, kui sa lähed sinna, hakkad kirjutama töid täpselt sama vormistusega, et seal nagu tegelikult on asju, mis sulle tulevad eluks kasuks, aga sa pead üles leidma. Jah, ja nagu asjad, millest sa ei pääsegi. No mul on muidugi sellest nii palju lihtsam räägida, et tegelikult see ülesehitus on Soomes lihtsam ja seal nagu päriselt jääb, isegi kui sa teed nagu kõike väga retsilt kaasa, tegelikult ikkagi jääb veits aega nagu endale ka. Ja sa saad kursuseid valida nii, et sa ei võta ühte kursust, siis sul on vabad tunnid mingi keset päeva. Ja seal on nagu, see ülesehitus on noh, pigem ikkagi nagu õpilase poolt kui vastu, aga nüüd kaotsin oma pointi ära. No sõnaga, et sul on nagu veidi lihtsam rääkida, see perspektiivi erinevus on olemas seal natuke, sest sa tuled samast. No sõnaga. Mida iganes. Oleme piisavalt jaganud mõtteid seoses gümnaasiumiga ja nagu tegelikult see gümnaasium, ülikool gümnaasium, nad on nii seotud, eriti kui sa oled seal vahe peal, kui sa lõpetad ühte alustad teisega. Et kogu see aeg on minu mõelest nii nagu segadust tekitav ja kogu see arutelu ülikooli ümber, kas peaks minema, kes peaks minema, kus ma tean, mida ma peaksin minema siin õppima, kas ma ikka peaksin, kas ma peaksin äkki vaheaasta võtma. Seal on nagu nii palju... Seal on nii palju aspekte. Ma võtan sulle vastu, et minge kohe edasi, siis pärast võib-olla on keerulisem. Aga ma, kui ma peaksin vastama küsimusele, et kas ma peaks minema ülikooli, no ilmselgelt saate aru, seda ei saa vastata universaalselt, iga inimene on erinev. Enamikel juhtudel ma ikkagi vastaksin jah. Ja ma põhjendan, miks. Okay. See on viimase aastaga on see perspektiivi muutus mu peas käinud. Ja mis sest, et on palju olukordi, kus võib olla väga loogiline mitte minna, palju olukordi, kus on kasulikum kohe oma mingi äriga alustada, siis minu kogemusest on gümnaasiumi lõpetajate seas ikkagi nii palju neid, kes veel ei tea, mida nad tahavad teha ja ülikool on nagu, isegi kui sa ei ole 100% tegidel, mida sa õppima lähed, siis sa ikkagi lähed nagu õpid edasi, sa ei lõpetama õppimisteekonda. Ei. Sidi just rollis oma silmi. Okei, pane vastu. Ei, ülikooli sa jõuad minna alati, ükskõik mis vanuses. Miks peaksid sa minema õppima midagi, millest sa ei ole kindel? Ülikool on asi, sa käid kümna ära, okei, kümnas sa saad aega. Sa lähed ülikooli, et nagu midagi konkreetselt õppida, midagi oma tuleviku jaoks saada, mingi amet endale saada. Miks sa peaksid raiskama selle 3, 4, 5 aastat ameti peale või nagu kooli peale, mida sa...
ei, mis ei ole, mis ei tõmba siin täielikult, kui sa võiksid võtta selle sama aja, leida, avastada ennast, ma ei tea, võtad vaba aasta, reisid ringi, võtad erinevaid mingi kordi kursuseid asju, õpid on ja leiad midagi, mis sind päriselt huvitab ja siis lähed ülikooli. Sa saad alati minna ülikooli. Siit tulebki välja, kuidas see nii oleneb inimesest, sest mul on tunne, et on inimesi, kelle jaoks vaba aasta ongi nagu päästerõngas ja nad tõesti lähevad, avastavad, kogevad ja lähevad palju paremini inimesena ülikooli. Ja siis on inimesi, kes ei lähe kohe peale seda, sest neil on tunne, et neil on gümnaasiumis õppimisest kõriauguni, nad ei viitse enam, nad ei taha, nad ei jaksa mitte midagi teha, nagu et neil põhimõtteliselt on õppimisest umbes mõõt täis ja nad on, et ah, et ma ei lähe, ma hakkan kohe pihta. Ja no selles mõttes, jah, ma nõustun, et sa võid alati lõpuks minna, aga vähemalt muidugi jälle ma ei tea, ma pole käinud on ju, aga mul on jääd mulje, et enamikel erialadel sa ikkagi õpid sügavamalt mõtlema. See on see, mida mu karjääri nõustaja mulle ütles ka, et ükskõik mis erialal ülikool õpetab sind sügavamalt umbes, ma ei tea, asjad üle mõtlema, argumenteeritult, nagu üleüldse nii-öelda, et ideaalis peaks ülikooli mõte olema siin õpetama, mõtlema ja paremini põhjendama ära mingi. Lihtsalt mine teraapiasse, sa olid seal ka nagu. Miks sa peaksid tegema mingis peavalu, mingit stressi, katsed läbima, kas ma saan ülikooli sisse, siis sa hakkad rutiiniliselt käima seal koolis. Võibolla sulle ei meeldi, sa ei saa võibolla enam nii lihtsalt ära tulla. Osadel inimestel, okei, ei meeldi, tuled ära, onju. Tavai, aga siis on samas see, et sa oled ülikooli dropout, onju. See on... Mina olen nii jällegi, mina oma valikuna, ma lähen sügisel ülikooli ja mina tean, et on võimalus, et mulle seal ei meeldi ja ma pigem olen ülikooli dropout, kui see, kes ei läinud proovima. Aga ma ei mõtle vabaga. Ei, nagu, see on lihtsalt minu perspektiiv, sest minul on tunne, või võibolla see oleb ka sellest, millisest nagu gümnaasiumis sa tuled, mis põhi sulle seal, nagu millist nii-öelda... seda mõtteviisi seal propageeritavad. Sütsid ka, et Soomes õpilase poolt nagu palju vabam süsteem. Võib olla lihtsalt see maailm, kust mina tulen, on annud mulle selle lükke, et ma tahan edasi õppida. Ja ma saan aru, sa saad tegelikult õppida, sa saad õppida raamatut lugedes, podcaste kuulates, koolitustel käies, aga minul on tunne, ma tahan katsetada, et kuhu ma saan enda nii-öelda neid piire lükata, et kas ülikoolil on mulle veel ikkagi midagi pakkuda. Ja see on väga okei ja see on väga nagu lahe. Absoluutselt. Ma ei saa öelda jällegi midagi kindlalt. Ma ei ole veel läinud, sõbrad. Võibolla ma istume siin aasta pärast ja ma olen nagu, hey guys, ma olen nüüd ülikooli dropout, kes teab. Ja minu mõttes ongi põnev, et ma jagan oma perspektiivi praegu ja ma saan ka seda jagada edasi, kui ma sügisel lähen, kui see tuleb nii põnev. Ja lõpuks see olenebki täiesti inimesest ja noh, isegi kui kõikidele teistele su elus tundub õige, et ma ei tea, alusta kohe oma äriga, mis sa sinna ülikooli lähed aega raiskama, aga näiteks sinu jaoks jääb muidu alati kripeldama, et ma ei läinud proovima, siis ei otsusta enda järgi. No minul, mina tean, et minul jääks, sest ka mul oli vahepeal, noh, teate küll seda populaarsust asja, ta siis sulle, et ei lähe ülikooli, kõik hakkavad kohe oma asja tegema, on ja mis nagu ma räägin enamikel juhtudel on loogiline, aga minu jaoks jääks alati kripeldama, sest ma olen üks neist inimestest, kellel nagu, mul on tunne, ma ei ole veel lõpetanud oma kooli teekonnaga, mis on täiesti isiklik lihtsalt tunne, mis on sees on. Ja lõpuks sa tegelikult peadki selle järgi otsustama. Ja vahemärkus siia ka, et sa nagu rääkisid hästi palju sellest, et ei lähe ülikooli, et sa hakkad kohe tegelema ja mingi äridega asjadega. Aga see on väga okei ka, kui sa lihtsalt ei lähe ülikooli ja sa lihtsalt oled ja sa lihtsalt avastad ennast ja sa käid ringi ja sa isegi ei pea ringi käima. Ma läksin tööle kümna lõpus. Lõpetasin ära novembris ja läksin Ameerikasse lihtsalt olema, nagu lihtsalt seda vaatama, sest ma teadsin, et ma olin alati tahtnud minna USA-sse ja mul lõpuks tekis see võimalus, sest ma ei läinud kooli ja ma läksingi pikemaks ajaks Ameerikasse. Ja siis ma tulin Eestisse ja ma olen lihtsalt kogu aeg oma asja teinud ja lasnud nii-öelda, no ma olen usun hästi universumisse ja siis lasnud nii-öelda universumil mind juhatada sinna suunda, kuhu nagu vaja, kuhu minu teekond mind nii-öelda ei viima peaks ja minu teekond ei vii mind praegu ülikooli. Võibolla varsti viib, aga hetkel mitte. Ja peale gümnaasiumi ei viinud. Mul on tunne, et ma kirjutasin juhuslikult nagu väga hästi sinu mõttega haakuva asja endal see välja, et kui sa ei suuda või nagu otsustad, oletame, et sul olegi väga tugevat tõmmet ülikooli minek osas, aga sul pole ka väga tugevat tõmmet, et ma üldse ei lähe, siis minu mõelest ongi oluline mõtestada, et juhul kui sa lähed, siis miks sa täpselt lähed? Oletame, et sa saad arstiks, sul on tõesti vaja minna, sul on vajata paperi. Oletame, sa su, ma ei tea,
unistus on hakata ettevõtjaks, iseenda bossiks, kas siis on tark ära nagu põhjendada, et okei, aga mis need teadmised on, mis ma ülikoolis saan? Kas ma saan mingeid nagu põhimõttelisi oskusi, mis ma mujalt näiteks ei saa? Või ma tahangi minna tutvuste pärast, seltskonna pärast, sest need on need inimesed, kellega ma pärast hakkan töötama. Et see olenebki sellest, et sa põhjendad ära juhul, kui sa tahad minna, et miks sa täpselt lähed, või juhul, kui sa ei taha minna, et miks sa täpselt ei lähe. Et vähemalt siis sa oled enda jaoks selle asja selgeks mõelnud ja no lõpuks sa oled ainult sina, kes peab selle otsusega elama, nii et täpselt. Ei loe absoluutselt, mis keegi teine arvab. Täpselt, jah. Aga me oleme nii palju nüüd siin üldist juttu rääkinud. Kas sa tahad nagu täpsemalt ka rääkida seda, mida sa õppima lähed, miks sa selle otsuse tegid, miks sa selle valiku tegid? Ma olen kusjuures sellest kuidagi viimasel ajal nii palju pidanud rääkima, et ma isegi ei pidanud siia mitte midagi kirjutama, sest mul on see jutt juba peaaegu peas. Minu plaan on minna sügisest õppima Tallinna Ülikooli ajakirjandust. Miks Tallinna Ülikooli? Sest olen kuulnud ja minu nii-öelda isikliku, kindlasti mitte professionaalse, aga siis usaldusväärse uuringu põhjal, mis ma olen teinud seosest, no lihtsalt teistelt inimestelt küsides, lugedes, Tartu on selle koha pealt palju traditsioonilisem, et Tallinna õppekava on väidetavalt nii-öelda uuenduslikum, keskendub võib-olla rohkem ka sellele maailmale, kus mina tegutsen, sotsiaalmeediale, kõigele sellele, ja mu plaan ei ole ka minna otseselt nii-öelda traditsioonilisel moel ajakirjanikuks, mind huvitavad need teadmised, mis ma sealt saan. Okay. Ja noh, Tartuga on see, et mine Tartus sealt saad kohe tööle. Ja. Ja kuna see minu jaoks ei olegi olulisem, siis see pärast, ja noh, mugav, mis ma ronin sinna Tartusse, kui ma juba elan Tallinnas. Ja. Yeah, ja erialavalik oli siis nii, et kogu see videoproduktsioon ei ole nagu üldse minu teema. Ma räägin, ma viimast 5 aastat sama kaameraga filminud ja ma saan selle abi kõikidelt oma sõpradelt, kes selles on väga profid. See pool ei ole mind lihtsalt kunagi nii köitnud. Turundus samamoodi mitte, sest minu jaoks turundus on alati pinna peal olnud, et mine juba siis selle sisu juurde, mida turundatakse. Yeah. Kuigi ma saan aru, et see on väga vastuoluline väide, sellele saab igasugused asju juurde öelda. Aga see nagu ei tundunud ka päris õige ja noh, rohkem ideid väga ei olnudki. Mm-hmm. Ja minu jaoks lihtsalt aja, nagu ma räägin, mulle meeldib kirjutada, ma tahaks enda silmaringi avardada, ma tahaks teada uute teemade kohta ja see tundub nagu, ma ei tea, miks selle ümber on nii suur nagu stigma, et oh, ajakirjandus nii igav, nagu minu jaoks ei tundu seal mitte midagi igavad. Aga no juhul, kui tundub, siis ma tulen ära sealt. Ei, väga, mulle nagu väga meeldib su suhtumine sellesse, et sul on nii kindel plaan, sul on nii kindlad nagu aspektid selle juures, aga et kui sulle ei meeldi, siis sa tuled ära sealt. Minu arust see on väga inspireeriv mõtteviis ja mõttelaad. No jah, sest elus ei ole mitte midagi kindlad. Ainus kindel asi, elus on muutus. Ja surm. Nii, et lihtsalt tasub nagu hoida avatud mõtteviisi, et seda ma räägin praegu. Ma viime siin augustis istuda ja ma olen oma mõtteviisi täiesti muutunud, et keegi ei tea, aga hetkel see on, aga see on nagu okay. Minu plaan. See on okei, okay, et mõtted ja asjad muutuvad ja nii ma arenebki kogu aeg, nii et see on väga fine. Kas sa tahad enda valikut siia kõrvale võib-olla tuua? Või? Arvestades, et me tegelikult teeme suhteliselt sarnast asja, aga meie valikud peale gümnaasiumit olid, on hetkel täiesti erinevad. No jah, ma siin muudkui rändin, et aga minge ülikooli. Ei, peale gümnaat ma tahtsin minna Ameerikasse õppima filmindust. Mul ei olnud mitte mingit kindlat nagu aspekti filminduse juures, aga ma olen alati filme vaadanud, see seriaale, kõik see on mind alati väga huvitanud. Ja ma tahtsin minna õppima filmindust. Ja siis ma rääkisin ühe USA kooliga, me helistasime ja mul oli nagu täiesti kindel plaan minna. Ja ma teadsin, et see on kallis, aga ma olin mingi, et no, küll midagi välja mõtleb. Kuniks ma sain teada, et see on nii kallis, et 2 aasta eest tuleb 80 000 dollarit maksta. Ma olin mingi, ei, teada mis, siit nii lähe ülikooli. Teada, mis ma mõtsin ümber. Ja siis ma teadsin, et Soome ma ei taha ülikooli minna, aga ma ikkagi, meil olid mingid messid ja asjad kooliga. Ja siis ma käisin ühte Turku, see on siis Linsoomes, on ja ülikooli filminduseriala nagu küsimas nende õppejõudude käest, et kuidas see käib. Ja see õppejõud, kes oli esindamas seda kooli ja seda nagu filminduseriala, mida seal õppida sai, ei osanud mulle mitte midagi öelda. Ma küsin ta käest küsimusi, ta on mingi, aga mine režissööriks? Ma mingi, et see on ainukene asi filmindusega seosnevalt, mis mind ei huvita, on režissöör olemine, sest ma ei taha olla boss, ma ei julge olla boss, ma ei oska olla boss. Ja siis ta on mingi, ei, režissöör on väga hea. Ma mingi, okei, võtsin selle kuradi, vabandust, ma ütlen kuradi nii ei, palju. Ei, pole hullu, see läheb üle. Võtsin selle tote bagi sealt, võtsin kommi ja läksin minema lihtsalt. Ja siis ma olin mingi, Soome ülikooli, ma ka ei lähe. Ja siis see jäigi sinna. Ja siis sa ei läinudki ülikooli. Ja siis ma ei läinudki ülikooli. Ja siis eelmine suvi, kui tulid jälle kõigil, panid Facebooki, et
alustab seal ülikoolis, siis ma olin mingi, sheesh, tahaks natuke ka ikka ülikooli onju. Ja siis ma hakkasin uurima veits ja siis mul oli kaks eriala. Mul oli ajakirjandus. Lähme koos! Oot, ära tõtta nüüd asjadest ette. Mul oli ajakirjandus ja psühholoogia. Mm-hmm. Ja nende kahe kohta ma uurisin. Nii Eestis õppimist, nii Tallinnas, nii Tartus. Soomes õppimist, välismaal üldse õppimist, Ameerikas õppimist. Kõige noh, see USA asi on nüüd nagu kadunud. Aga nagu psühholoogia ja ajakirjandus. Ja siis aasta aega tagasi tollel hetkel ajakirjandus tõmbas mind kordades rohkem ja ma olin suht kindel, et ma lähen ajakirjandust õppima. Ja mu plaan oli minna Tartusse ajakirjandust õppima. Kuniks! Äkki ma vist rääkisin sinuga sellest või kellegagi. Ja siis ma nagu sain aru, et ajakirjandus tähendab ju kirjutamist. Et minu jaoks ajakirjandus oli kuidagi nagu see reporteri ja intervjueerija töö, nagu teletöö on ju. Telestar nagu ma olen, on ja. Aga siis ma sain aru, et oot, ajakirjaniku kirjutavad. Aga kus juures nagu sa saad seal ka valida ma suunda, aga põhi on ikkagi. Põhi on ikkagi kirjutamine. Ja siis ma olin mingi, ma ei oska kirjutada, mulle ei meeldi kirjutada. Ma tahaks olla nii lüriline ja luuleline, ma tahaks laule kirjutada, aga ma ei oska. Ma kirjutan mingi, kas ma olen nähtumatu, sest sa ei näe mind, sa mingi siuksed asju. Ja tavatekst, okei, mul on raamat. Millalgi ma võiks lugeda selle raamat? On niimoodi rämpelin on. Tuled oma raamatut lugema meile saates. See on täiega hea raamat. Ja siis... Ühe sõnaga. Nii. Et ajakirjandus tähendab kirjutamist ja siis soodus see, et sa ikkagi ei soovi minnast tegema. Siis ma olin mingi... Ehk me ei lähe sügisest koos ajakirjandusse. Ei, kuule nüüd edasi. Ja siis mul oli see teine valik, see psühholoogia seal. Aha, mul läks juba meelest, et see teine valik oli. Ma rääksin oma raamatust ja lüürikast. Ja siis ma nagu hakkasin psühholoogiat uurima ja ma olen alati olnud hästi deep inimene, hästi nagu süvenen kõike ja ma tahan alati kõike aidata. Ja siis ma olin mingi, et okei, aga see psühholoogia asi nagu veits on mina, on ja. Ja siis mingi padjaklubis ka, see Maria mingi õppis psühholoogiat, psühholoog, ma mingi teha, ma tahaks ka. Ja siis ma hakkasin seda uurima ja nüüd mu plaan hetkel. Ongi minna psühholoogiat õppima? Mitte sügisel. Sest et ma tahan saada ka ülikooli kogemust ja mul ei ole piisavalt enesedisipliini, et distantsõppel õppida. Ja kuna ma ei tea, mis seis sügisel on ja lähiaegadel, siis plaan ei ole minna veel. Aga mu nagu hetke ideaal ja unistus on minna Hollandisse õppima psühholoogiat. Ja psühholoogia on asi, mille kohta ma olen väga passionate. See on teema, mida ma tunnen, et ma tahan õppida ja ma avastasin selle enda jaoks alles aasta aega tagasi. Teise, esimese vaba aasta lõpus. What? Täpselt. told you so. Ja siis nüüd ma nagu tunnen, et ma oleks väga hea psühholoog ja ma alati oma sõpradele teen nagu psühholoogisessioone ja ma tunnen, et ma nagu veits oskan, aga ma tahaks nagu päriselt osata, mitte oma mingi, ma olen mingi 7 kursus psühholoogiat gümnas käinud, on ja mitte selle põhjal, vaid nagu päriselt osata öelda, miks keegi mõtleb nii, miks ta käitub nii ja olla nagu abiks ja aidata. Ma olen nii elevil sinu ülikooli teekonna üle. Ja nii põnev on vaadata, kuidas nagu arvamus selle koha pealt võib ka täiesti muutuda. Yeah. Kujuta ette, kui me tuleme aasta pärast tagasi ja siis sina oled mingi paadunud ülikooli inimene ja siis mina olen värskelt välja droppinud ja tegelen oma asjadega edasi. See on nii hea, me saame nagu, see on nagu meie väike päevik, kuhu me saame enda mõtet välja rääkida ja siis aasta pärast me saame osa teha, kus me räägime, et tavai, mis teie mõtet nüüd on. Yeah. See kasi ka veel, et mu vanaema käib nagu hästi tihti minu juures. Nii. Näeb bussi ja peatustes reklaame mingi. Mine massaaži õppima ülikoolis. Tuleb minu juurde mingi siit nii kule. See on iga ei koolis, et kas sa nagu ülikooli ei taha minna? Ma just nägin reklaami, et mingi füsioterapeutiks. Ma mingi ei taha. Mul tuleb ainult Phoebe sõpradest meelde. Oma kõrgeaselt. Ja siis alles mingi nädal kaks tagasi ta tuli minu juurde mingi, siit nii, kas sa tead, et Eestis on ka filmiindust, saab õppida. Ma mingi, jah, PFM-is saab. Ja mingi, aga miks sinna ei lähe? Ja siis ma rääksin tal oma Hollandi ja psühholoogi plaanist ja nüüd ta vist on mind ülikooliga veits rahule jätnud. Ühesõnaga, nii tore kuulda, kuidas sul on nüüd plaan valmis. Ühesõnaga, vaatad nagu olukorra järgi, kuidas, millal täpselt on. Ma tahan nagu päris ülikooli kogemust ka. Kohapeal käia.
mul on nagu tuttavaid, kes õpivadki praegu Hollandi ülikoolis ja üks neist nagu saigi Hollandisse sisse ja ta on terve aasta Eestis olnud, ta ei ole isegi Hollandisse jõudnud. Ja ma ei taha sellest asja, ma tahan Hollandis ikka nagu ülikoolis käia. Vaata, see on hea point, mida arvestada ka neile, kes võibolla on vaheaastal ja nüüd mõtlevad, et millal minna või nii, et see on nagu hea, et sa selle tegelikult välja tõid. Palun. No mulle tundub, et oleks aeg vaikselt otsad kokku tõmmata. Ma väga loodan, et see... ka meie enda valikute kogemuste jagamine nagu andis mingid inspiratsiooni, sest minu mõelest teooriat sa võid leida igalt poolt, selle kohta on kindlasti mingi 100 raamatut, millest ma muidugi tegelikult väga kindel ei ole, aga seda üldist pilti sa võid kõigilt kuulda, aga just need nagu isiklikult lood on need, mis nagu võivad ka sellest inspiratsiooni tuua või nagu võibolla on keegi veel, kes on juba teisel vaha aastal ja ma ei tea, tunneb ennast halvasti ja nüüd saigi Sidni lugu kuulda, et sa tegelikult võid oma arvamuse täiesti ümber pöörata. Nõustun. Tahad proovida outrot teha. Ja ma võtsin kohe parema asendi siin sisse. Nii. Kas ma lihtsalt teengi otsa outro või? Jaa, ma annan backstoryt, et me just Sidniga arutasime, et kes meist peaks outrot tegema. Ja me üldsime ära, et sulle, et see on kõige ebameeldivam osa podcastis, sest kuidas sa võtad kogu selle jutu, mis me just rääksime kokku? Nii et palun. Esiteks. Ma tahan tänada, et sina andsid mulle võimaluse siia üldse tulla ja olla ja eksisteerida. See kõlas nagu ma rohkem ei tuleks. Nagu, thanks, et kutsusid, oli tore, see you later on. Ja. Aga ei, ma loodan, et teie rahvas, kes videopilti vaatavad teie seal, vaatan silma sisse ja kui sa kuulad, siis armastus. Vabandust, ma olin väga vahnud seda teha. Anyways, ma loodan, et mu jutt oli mõistlik ja et te võitsite mind soojalt vastu ja kui ei võtnud, see on ka okei. Ma kannatan heite küll. Aga ma loodan ka tõesti, et need meie kogemused tulid abiks ja saitas kedagi ja võibolla ei aidanud, aga te saite mingisuguseid mõttelaade ja mõtteviise endale juurde või te saite lihtsalt mõne lõbusa toreda kuulamise endale. Ja jõulupudru kohta näiteks. Täpselt. Et ma siiski loodan, et te saite nagu, te panete selle episoodi kinni positiivselt mõtestatuna ja liigute siit hea tujuga edasi. Ja jälgige meid sotsiaalmeedias. Issand, ma arvasin, et ma oskan seda autorit, ma reaalselt ei oska. Ei ole hullu. Lihtsalt, kui te tahate tagasisidet podcasti kohta saata, ideid, siis võite mulle ja Sidnile Instagrami kirjutada. Slide in my DMs. Absoluutselt. Ja kuuleme järgmine nädal teiega siis. Oota. Pange 5 tähte sellele podcastidega. Ma ei tea selle kohta mitte midagi. Ai, oota, Spotify's vist ei saa. Kui te saate kuskil meid reitida, siis palun reitige. 5 tähte. See tuleb ja pange kasuks. Follow Spotify's ka. Oot, aga kuuleme siis teiega ja kuuleme sinuga siit juba järgmisel nädalal. Tšau pakka, Simons. Tšau.